Aujourd'hui, j'aimerais te raconter un conte pour le solstice d'hiver. Prépare-toi une boisson chaude, installe-toi confortablement et plonge avec moi dans une forêt enchantée. Il était une fois trois petites fées, blotties au cœur des racines d'un grand chêne, dans leur foyer douillet, aux murs tapissés de duvet et de mousse étoilée, qui attendaient patiemment que l'hiver passe et que le printemps fasse son retour. Dehors, en cette soirée de solstice, le vent mordant soufflait et ronflait, chantait dans la cime des grands arbres, la neige se déposait délicatement sur le sol, saupoudrant la forêt qui semblait endormie. J'ai vu le roi Soleil aujourd'hui, dit Rose, une des petites fées, en se servant une tasse de thé aux épices et en s'emmitouflant dans son manteau. Il avait l'air si vieux et fatigué en marchant dans la forêt. Le grand chêne dit qu'il se meurt, lui répondit Jonquille. Mais le roi Soleil ne peut pas mourir, s'écria Pâquerette. Qu'allons-nous devenir? Sans sa lumière, les plantes ne pousseront plus, les oiseaux ne viendront pas chanter dans la forêt, nous serons plongés dans l'hiver à tout jamais. Toutes trois bien blotties pour se réconforter, on frappa alors à la porte. Pourquoi vous cachez-vous au lieu de venir célébrer le solstice? Le gnome marron fit son entrée dans le foyer des petites fées, son manteau étincelant de flocons. Les petites fées n'avaient pas le cœur à la fête, tristes du sort du roi Soleil. Le roi se meurt, annonça Jonquille. Mais il est mort. Maintenant, dépêchez-vous avant d'être en retard. Un secret se cache dans la nuit du solstice d'hiver. Tout le monde nous attend au bosquet du chêne sacré, répondit le gnome avant de passer le pas de la porte en dansant. Les petites fées attrapèrent leurs manteaux de pétales brodés de perles de rosée, en s'interrogeant sur les dires du gnome marron. La déesse vit dans le bois sacré. Peut-être pourra-t-elle nous expliquer? Prête à affronter le froid mordant de l'hiver, les fées quittèrent leur cocon et avancèrent dans la neige et la forêt, uniquement éclairées par les doux rayons argentés de la lune. Avançant péniblement dans la neige et grelottant sous le vent, elles firent la rencontre d'un renard, qui leur demanda où elles allaient par cette nuit étoilée. Au bois sacré, répondirent en chœur les petites fées. Le renard s'agenouilla pour les faire monter sur son dos et les y emmener. Au loin, on entendait des chants joyeux à l'éclat cristallin et des rires qui scintillaient comme des grelots dans la nuit paisible. À leur arrivée, les petites fées aperçurent la déesse triple en cette nuit du solstice, la jeune fille, la mère et la vieille femme sage, accompagnée du petit peuple et de tous les animaux, tous souriants et heureux, regardant la mer. En se rapprochant, elles virent que la mère tenait tout contre elle un paquet remuant dans ses bras. Les petites fées découvrirent alors un bébé, lumineux comme le soleil. C'était le nouveau roi Soleil, tout juste né. C'est le grand secret du solstice d'hiver, dit la vieille femme sage, touchant dans une douce caresse la joue du bébé de sa main ridée. Chaque année, le roi Soleil doit venir dans le bois sacré pendant les jours sombres de l'hiver, où il meurt. J'amène son esprit à la mer, qui le porte en elle et lui donne à nouveau la vie. Car la roue jamais ne cesse de tourner. C'est la voix de toutes les créatures. Vous voulez dire que tout vit et meurt et vit à nouveau? Les fées regardèrent avec stupeur vers l'enfant nouveau-né, bercé dans les bras de la mère. Oui, petite, répondit la vieille,
Ainsi vont les cycles et tourne la roue de l'année. Il n'y a jamais de fin à la vie. Naissance, mort et renaissance, telle est la loi. C'est le grand secret du solstice d'hiver. Les trois petites fées n'avaient de cesse de contempler l'enfant briller, et déjà, sa douce chaleur réchauffait leurs petits cœurs, les remplissant d'amour et d'espoir en des jours meilleurs. Quand il sera plus grand et plus fort, dit la mère, les fleurs s'épanouiront à son contact, les roses sauvages s'ouvriront, les oiseaux seront de retour pour chanter, et la mélodie du vent nous bercera de douceur. L'hiver sera parti pour un temps. Alors le roi Soleil jouera avec vous dans la forêt. Les fées chantèrent pour l'enfant, des chants pour le retour du printemps. Elles chantèrent les fleurs odorantes, les abeilles endormies, et tous les secrets de la forêt. Et toutes les créatures du bois sacré chantèrent avec elles. On alluma alors un grand feu dans la clairière, en hommage à la lumière du petit roi. Et on chanta encore des chants d'amour et d'espérance, jusqu'à ce que la dernière étoile s'éteigne dans le ciel. Puis le renard les ramena dans leur cocon, aux murs tapissés de duvet et de mousse étoilée, au cœur des racines du vieux chêne, où elles purent rêver sereinement des pas du roi Soleil faisant grandir la magie du printemps.